Lu bawa nih pakai lu. No, lu bawa lu pulang. Merah di sono, bawa pulang lu. Udah kagak kenal lu. Lu ngapain lagi lu? Hei, Jangan jangan, pergi, Bang. Jangan lu pergi lu. Sono. Jangan pergi. Apa? Wah, bener-bener itu si bagus. Malah enak-enakan molor dia. Bilangnya dia berangkat kerja. Ini nih yang dinamain mantu bagusnya Jing Haji Rohman. Wah, bener-bener ini. Ini saatnya untuk balas dendam nih. Buat deketin si Denok. Kan kemarin gua masih ada rasa sama si Denok. Liatin aja nih ya. Bang, bang, bang. Kenapa, Wan? Itu mantu abang. Kenapa mantu gua? Si bagus enak-enakan molor. Kenapa si bagus? Itu molor di saung. Wah, kelewatan bener. Tadi pagi dia udah minta izin katanya mau kerja sama gua. Nah, makanya itu bang, abang mau lihat gak? Wah, duh bener. Tunjukin gua di mana ya? Nah, di sana, Bang, Tunjukin Bang, di mana? Bang, Bang. Tunjukin, tunjukin. Enak-enakan Bener-bener kecil, si bagus Bang. dah. Wah, gua Samperin, parah Bang, ini. samperin. Bener-bener si bagus. Ngomongnya mau berangkat kerja pagi-pagi sama gua udah bilang pamitan. Waduh, urusannya bagaimana ini? Wah, apa nih gua? Aduh, gua gregetan nih. Rasain lu, emangnya enak. Ini bakal urusannya dirunjam ini. Ini kan kesempatan gua deketin si Denok. Kalau gitu mendingan gua kabur aja. Mau kerja ini mantu gua nih. Kelewatan si bagus. Aduh, gua siram juga nih. Bangun lu. Aduh, sudah apa yang disiram? Lu alasan sama gua, sama babe lu pagi-pagi lu kata mau berangkat kerja. Ini hari enak-enakan lu tidur di sini. Ampun, Be. Eh, ampun, ampun. Weh, gua mah kagak ada ampun buat mantu pagi lu. Nih, lu makan tuh. Poin nanti urusannya di rumah. Nasib gua gimana nih? Sama Denok. Denok, emang ngapa lu sedih banget, Nok? Gimana nggak sedihnya? Orang itu gimana? Si Bang Bagusnya bilang mau kerja, tapi nggak kerja. Lah, nggak kerja. Enggak, orang tadi Denok ke situ dia lagi tiduran di kebun. Ntar kalau Babe tahu gimana itu nasibnya. Repot itu mah. Orang babe lu tukang ngamuk begitu. Taunya marah-marah aja. Nggak nanya lagi dia mah. Ya makanya, ntar gimana ini? Ayah bilang sama Babe. Ya, lu kudu sabar. Udah badan lu makin lama makin abis. Emang bagaimana sih, Denok? Ini ya Allah. Terus gimana Ayah ntar jujurnya sama Babe? Bilangnya gimana ininya? Ya, nya juga bingung nggak ngomongnya. Orang babe lu mah susah kalau kita ajak ngomong. Orangnya marah-marah aja udah begitu. Ya lo. Apa sih babe lu? Bener-bener si Denok kelewatan ya jadi orang. Ada yang lu sembunyiin pas lu berdua dari babe lu. Apaan disembunyiin? Waduh. Apaan sih, Be? Ya lo. Apa, Bang Haji? Rupanya lu udah pada sekongkol berdua lu. Kongkol apaan? Ini si Denok udah nyembunyiin aja masalahnya dari gua. Emang punya masalah apa, Nong? Nggak tahu, Babe. Tuh kan? Masalah apa? Coba lu kasih tahu sama anak lu nih. Tanya dulu, jangan marah-marah aja itu Aduh. gas banget sih ngomongnya. Gua udah gerah ngurusin lu. Coba lu urusin lu. Nasihatin lu anak lu. Nasehatin apaan, Babe? Babe Linu udah bukti nyata ngelihat itu si bagus. Lu jangan lu sembunyiin. Apa lu rasanya lu Babe, sembunyiin? enggak, emang ada masalah apa? Lu jangan bohong dari gua. Babe lu sendiri masih lu bohongin. Jangan begitu, Be, sama anak mah. Kalau mau nanya baik-baik. Pokoknya gua kagak mau tahu. Lu tanya, ada yang disembunyiin tuh dari si Bagus. Sampai siang ini gua udah lihat. Dia lagi di kebun, lagi tidur itu. Denok sekarang mah cerita aja sama Babe lu. Nya nggak bisa sembunyiin masalah ini lama-lama. Sedangkan Babe lu udah tahu. Oh, lu denger sendiri tuh nyak lu. Coba lu cerita sama Babe lu nih. Noh, Lu kasih tahu apa lo Babe yang ngomong lu sembunyiin tuh dari apa Babe yang lu. selama ini? Iya, Be. Hmm. Sejujurnya, Ayah selama ini nutup-nutupin aja Hmm. keburukan Bang Bagus. Iya. Terus? Selama ini udah Hah? 3 bulan, emang Hah? Bang Bagus nggak beri-beri nafkah aja. Waduh, udah 3 Selama bulan. ini semuanya pakai tabungannya Denok. Wah, Udah bener-bener habis. tuh si Bagus udah 3 bulan. Udah lu jangan nangis begitu. Sekarang begini nih, keputusan ada di Babe. Pokoknya Babe nggak mau tahu. Udah 3 bulan ya lo nih, anak lu kagak dikasih nafkah. Pokoknya Babe nih udah mau ngambil keputusan. Babe mau jodohin lo sama temen anak Babe. Yang namanya si Heri Boto. Pokoknya Babe kagak mau tahu. Jangan dijodohin dulu, Be. Selesain dulu masalah yang ada. Nyak lo, dia ini udah 3 bulan kagak dikasih nafkah, masih bagus itu. Ya tapi kan dia masih suaminya. Tapi kalau habisnya begini, bagaimana ceritanya anak gua? Sengsara akhirnya anak gua nih. Ya itu dah, Babe dah yang ngambil keputusan deh. Pokoknya Babe nggak mau Udah, tahu yang ini. sabar, Ini yang udah sabar. keputusan Babe. Nanti Babe pengen cari tuh yang teman anak Babe itu si Heri Boto itu. Pokoknya Babe mau berangkat dulu. Babe mau lihat dulu. Tunggu dulu. Nya, ini gimana nasib pernikahan Aye? Ya Nya kan nggak bisa bilang gimana-gimana. Nah, yang ngerasain kan Denok. Cintanya kayak apa? Nah sekarang cinta Denok jadinya begini. Udah dikasih tahu sama Nya, sama Babe. Kalau emang jalan satunya berpisah, Denok udah siap. Tahu deh, Nya, ntar Aye pikir-pikir lagi. Tapi kan keputusannya Babe lu mau misahin lu. Lagi ya yang mau digosipin. Bang Bagus. Bang Bagus. Kenapa Apa teh? nangis? Lagi ada masalah teh, babe bertua sama si Denok. Ada masalah sama si Denok. Iya teh. Wah, si Denok lagi ada masalah tuh. Bakal rame jadi bahan omongan ibu-ibu. Teh, kenapa? Enggak kenapa-napa. Sabar Bang Bagus, sabar ya. Iya Ya. teh. Iya. Bagus. Waduh, rupanya enak-enakan dia berduaan. Hei, hei, pada ngapain lu berdua? Enggak Bukan apa-apain. enak-enakan di rumah. Lu kan gua tungguin di rumah. Lu ngapain enak-enakan berdua di mari? Nggak be, salah paham be. Tadi babe ngeliat be. Pokoknya lu kagak tahu. Salah paham. Salah paham lu bilang. Enak-enakan lu berduaan di sini lo. Waduh, ntar lu urusannya di rumah lu. Bapak kamu kagak mau tahu. Udah, pergi. Waduh, Bang Bagus. Gimana nih? Wah iya, ribet lagi ya. Ayo pulang duluan dah. Ayo mau belanja dah. Pulang duluan dah. Ya. Waduh, bener-bener itu si Bagus. Babe ngeliat itu berduaan sama si Deis. Siapa? Si Bagus. Apa lagi sih, Be? Babe udah lihat. Itu, mantu tuh kesayangan lu tuh, mantu Bagus tuh. No, Babe lihat tuh di sono no, lagi berduaan sama si Deis. Is yang mana? Deis bininya si Ridwan. Lah kan ada lakinya, masa dia mau Ada sama si lakinya Bagus? juga dia mau main mata, mau main lihat-lihatan begitu. Adegan mesra-mesraan lagi tuh. Coba tuh. Gimana itu, Denok? Laki lu? Tahu, orang nggak mungkin, Be. Aduh, mungkin gimana? Cintanya Bang Bagus tuh cuman buat Denok. Ah, lu makan Biarpun cinta tuh. demek-demekan kayak begitu Ah. juga, dia tuh Tuh. setia. Ah. Lakinya demek banget aja, dia masih demen aja ini. Gimana ini, Be? Oh, yang demek aja masih lu bela-belain tuh kayak begitu modelnya. Be, Hah? marah mah marah, tapi nggak muncrat juga. Assalamualaikum. Oh, Waalaikumsalam. Apa tuh? Lihatin tuh, kelakuan lu tuh nya lu. Hah? Ah, pakai sama lagi lu mau babe lu. Maaf be. Hah? Emang apa, Agus? Lihat tuh. Diomelin sama babenya. Laki lu tuh. Lu diomelinnya kenapa? Lu lihat. Saya bohong babe. Saya mau berangkat kerja, saya tidur situ ketahuan sama babe. Ya pantas aja lu diomelin sama babe lu. Kagak jujur dia sama babe lu. Babe lihat dia lagi berdua-berduaan tuh. Sono tuh lagi masih Deis tuh. Tuh. Lakunya tuh. Maafin aja be. Ayo kamu ngapain be? Sama Tadeus. Babe kagak percaya. Beneran lah be, nggak kamu ngapain dah ya. Pokoknya babe kagak mau tahu. Lu angkat kaki di sini. Apa be? Buset eh. Bukan angkat kaki, lu melet dari sini. Gimana laki lu itu? Tahu. Bang Bagus bener apa enggak itu sama Teh Deis? Iya, nggak bener. Bikin masalah aja. Lu udah mulai bohong. Bilang itu, laki lu bilang itu. Tahu bikin masalah aja. Yang satu belum selesai, ini udah ada lagi masalah baru. Lu bener nggak sih Gus selingkuh apa enggak? Kagaknya, saya nggak selingkuhnya. Ya tapi kan, Kan si cuma Denok Denok- doang yang saya cintanya. Ya lu cinta sama Denok tapi Denok selama ini dibohongin mulu. Enggak beneran, nah, saya nggak Pokoknya Babe nggak mau tahu. Hei, Lu bawain lo pakaian lu. Lu bungkusin pakaian lu. Pokoknya babe kagak tahu. Pokoknya. Denok tuh. Gimana tuh kalau udah begitu? Ya Bang Bagusnya susah dibilangin Oh. kan. Bikin masalah. Lu bawa nih pakaian lu. Udah, lu bawa lu pulang. Pulang pergi lu. Merah tuh sono, bawa buntelan lu. Bang Bagus. Udah kagak kenal lu. Lu ngapain ngeliatin lu? Hei, Jangan Denok. pergi, Bang. Jangan lu pergi lu. Sono. Jangan pergi. Apa? Udah, kagak usah diikutin lu. Masuk lu, malu bilang gitu. Jangan lu. Pergi lu. Saya juga nggak Pokoknya mau sini. sama Denok. Pokoknya, jangan lu lepas. Sayang Pergi lu sono. Denok. Pokoknya lu. Pokoknya lu kagak kenal lu. Pergi lu beres sono. Udah ngurusin anak gua. Pokoknya nanti babe mau jodohin lo. Sama anak babe lo. Ya udah Bang, udah. Dulu lu. Jadi nggak sih ketemu sama Bang Boto? Eh jadilah. Lama banget, udah setengah jam kagak dateng-dateng. Sabar, mungkin dia lagi di jalan kali. Sebentar nih ya, gue telepon kalau lu nggak percaya nih ya. Halo, Halo, lagi di mana Bang? ini lagi di jalan ini, Neng. Cepetan apa? Iya, bentar lagi sampai nih abang kok. Tenang aja ya, tunggu. Ya, cepetan ya. Oke, Neng, tunggu ya. Ya. Tuh, dia lagi di jalan. Lu nggak sabar banget sih. Kak, tapi lu serius mau sama Bang Boto? Ya mau lah, emang apa? Gue denger-denger dia playboy tau. Ya, emang apa? Nggak apa-apa lah orang kayak ini. Eh, dasar lo matre. Eh, itu kebutuhan, bukan matre. Schedule gua hari ini apaan aja nih, kemana aja nih? Bos, lu hari ini, tadi dulu bos. Iya. Gue punya buku schedule buat lu. Oh iya, coba kita lihat. Ngomong-ngomong bentar dulu bos. Kenapa? Mungkin lu udah mau kamar. Barangan lo. Muka gue Eh, cakep bos, kayak gini. hari ini lu ada schedule buat ketemuan sama Bang Haji Roman yang bandar kontrakan di kampung sebelah. Oh iya. Oh ya dulu deh, bentar. Bentar lagi Kenapa gue mau itu? ketemuan nih sama cewek nih. Cewek yang mana? Ada deh pokoknya, gue mau ketemuan nih, janjian sama cewek. Sobat playboy lu. Lah, emang apa? Ya, lembek Apa gue begini. cakep begini sih? Tuh liat sleting lu turun. Emang apa? Turun sleting lu. Tawa lagi lu. Ya udah bos, karena begini bos. Kalau emang lu mau ketemuan sama si Firda, Iya. ada temennya gak tuh? Ya tenang aja deh pokoknya, ntar gampang lah. Temen-temen dia juga banyak kok, ada kenalan. Salut gua sama lu, lembek-lembek playboy juga lu. Saja lu. Oh, Berangkat berangkat ya. ya? Ah, Cus cepet nih. ngomong aja, cus lah Iya, berangkat. udah, ya udah. Yuk. Banget tuh. Aduh. Ntar hidupin, ah. Oh, Oden. Lama bener, ah. Hidupin deh, Cip. Ya udah santai lu naik aja sini, bos. Bentar, gua belum naik, Den. Ya udah, ayo belanja. Yuk. Oke, kita berangkat, Den. Iya, berang-berang. Makan berangkat. Oke, apaan tuh? Berangkat. Cus, cus. Kuning. Kenapa? Nah, iya nih. Oh, itu ya. ya. Iya sih, gua tau juga tuh dua-duanya. Oke, Den. Ya oke, kita turun ya. Sip. Halo bos, bos. Neng Firda. Ini bos. Ya maaf nih, Abang Goto agak lama datangnya. Biasa nih si Goden naik motor lama bener. Lah, lu bos begitu aja mau gua lembek banget lu kayak bihun ah. Ngomong lu lagi lu. Susah banget tuh. Gua kan mau ketemu nih sama cewek Goden. Yang mana nih yang Yang Neng Firda? ini. Oh, yang ini, yang mana Wah. tuh temennya? Ini temennya Neng Firda. Namanya siapa, Neng? Dian bang. Oh, Dian. Dian, abang boleh kenal nggak? Ah Goden lu bisa banget lu. Gondok. Elah. Temennya Neng Firda aja lu. Cuma dikit doang, berdikit. Ah nggak bisa nggak usah. Gua dulu lah. Ya udah deh. Neng gimana Neng? Maaf nih tadi abang datang agak telat nih. Ya Bang. Neng Firda. Ya Bang. Gimana nih? Apanya Bang? Mau nggak sama Bang Boto? Mau gimana nih Bang? Neng Firda suka nggak sama Bang Boto? Suka lah. Seriusan nih sama Bang? Ya jadi gini nih Neng, berhubung schedule abang padat banget nih Neng. Abang Udah cepet, kita ada janjian. tenang gue yang sabar. Gue baru sampai lu. Ya udah. Keburu banget lu. Gue mau pergi dulu tapi nih. Oh ya udah, tapi ada ininya nggak Bang? Buat jalan-jalan. Gampang kita buat berdua. kalian mah. Goden, kasih Goden. Apaan sih, Bos? Biasa. Brokap nih. Cus. Berapa? Udah keluarin aja. Kasih cepetan cus ah. Oke. Mana kita? 100 Udah cukup semuanya aja. Ih, Waduh, Kasih, kasih, Goden, kasih. banget. Waduh, dua-duanya matre, Bos. Nggak apa-apa, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Buat cewek mah. Heeh, ya udah. Oke, kalau kayak gitu, abang sama si Goden mau berangkat dulu nih ya, Neng. udah Bang, hati-hati ya Bang. Oke, siap Neng Firda. Oke, Neng. Bener ya? Ayo Goden. Iya. Ah, lu lama banget dah. Ah. Tadi dulu, Bos ah. Ah, Goden ribet aja. Aduh, bos tuh gimana sih? Mana sih jadi elu yang ribet ah. Ah, Ayo ah, langsung cus. punya bos playboy tapi lembek. Banget tuh. Ayo. Yuk ah, kita berangkat lagi, Den. Yuk. Nah, Goden. Oke, Bos. Cus. Oke, Neng. Oke, Bye-bye, Neng. Cinta. Dah. Aduh, lama bener tuh bocah kayaknya mau datang hari ini. Mana gua tungguin si Ciboto tuh mana tuh? Katanya udah janji sama gua belum datang udah. Weh gini belum datang bener-bener. Hah. Waduh, waduh, datang. Assalamualaikum, Jalan. Waalaikumsalam. Mau nanya nih. Iya, mau nanya apa lo? Rumahnya Haji Roman di mana ya? Ya gua ini Haji Rohman. Gue dapet banget nih mertua gue nih. Ya. Ya. Eh. Oh, Nah, ini si Boto. Ya. Iya, Be. Waduh, akhirnya lu gua tunggu-tunggu datang juga. Eh, duduk, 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 duduk. Duduk, duduk, duduk. Duduk. Ya. Ini dia anak teman Babe ini. Lu Iya, gede Be. banget lu. Iya, Be. Waduh, lu siapa namanya? Boto, Be. Oh, Boto. Boto bukan sembarang Boto, Be. Lah. Boto juga ada artinya, Be. Apa tuh artinya? B. Aduh, banyak yang bilang Tai ganteng, Be. Waduh. Oh, Oh, ya apa? Oh, orang bilang Tai emang ganteng. Wah, elah, itu mulu. T. T-nya tuh, coba T-nya gua dengerin. Ya, ternyata emang ai ganteng, Be. Aduh. Nah, satu lagi nih O-nya. Oh, Oh, O-nya apa tuh? Oh iya, Babe udah tanya. Wah, aduh. Gimana sih, Babe? Maaf, maaf, sorry, Babe Oh, iya. lupa. Be, Be, Waduh. ngomong-ngomong, Iya, iya. Ah, ada apa? Mana ini, Be? Justru itu, si Denoknya lagi kagak ada. Gimana sih si Babe? Kalau bisa, besok lu balik lagi dah. Besok nih, Be? Iya. Boleh, boleh besok Kalau kemana mau ya? ya, gua kenalin dah. Pokoknya si Denok itu, waduh, pokoknya body anak gua mah udah kagak ada buat lu. Oke deh, Be. Bener Sip, dah. kalau gitu. Ya pokoknya lu balik Terus lagi dah. besok kemana lagi nih, ya? Iya, tunggu. Sama si Ae, Be. Tenang aja, Oke, sip, Babe Be. tunggu. Bener ya? Iya bener. Oke, siap, Be. Siap. Oke. Oke. Udah, kalau gitu, ayo Be, pamit dulu ya, Be. Oh siap, siap, Oke, siap. siap, Be. Jangan lupa lu, Oke, besok siap, balik Be. lagi. Oke, Ya, ya, Be. ayo, ayo. Oke. siap. Assalamualaikum, Ya. Be. Waalaikumsalam. Hati-hati lo di jalan. Oke, siap, Be. Waduh, bener-bener temen gua nggak disangka. Anaknya, bodinya. Bos Boto. Iya. Itu calon mertuanya. Iya, Den. Iya, mukanya demek banget sih Boto. Aja udah, emang apa, Den? Iya, kalau ngomong muka itu muncrat. Banjir banget muka gue. Aduh. Ah, Oden, Oden lu bisa aja dah. Ya udah Boto kita cabut ya. Oh, cus, Den. Yuk, cus. Berangkat, Den. Kita nyari cewek lagi. Siap, Den. Lagi. Yuk, Berangkat nih. Berangkat, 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 berangkat. Aduh, selamat ini kaki gue nyeplos lagi. Bagus. Ngapain lu di sini lu? Lagi nyari lele lu? Bangun, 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 bangun. Kucing. Lagi ngapain di sini? Hah? Gua Nangis-nangis begitu lagi. Iya, abis dia Jelek main banget. sama Babe. Babe siapa? Mertua. Masalahnya apa lu diusir sama mertua lu? Babe ngeliat aye sangka itu selingkuh, Cing. Selingkuh sama siapa? Sama Teh Dewis. Waduh, Iya, muka Cing. goreng kayak gitu tinggal juga lu, pakai selingkuh segala. Lu bener nggak selingkuh? Hah? Kagak, Cing, bener. Bener, nggak selingkuh. Iya. Ya udah dah, kalau nggak selingkuh mah lu nginep di rumah Cing aja dulu ya. Sementara, ntar ini yo, yo jangan nangis dulu, jangan nangis dulu lu, udah jelek nangis dulu. Babe bener-bener tega mengusir Bang Bagus. Udah Bang Bagus ditelepon nggak aktif-aktif lagi. Kemana ini ya? Neng Denok, Bang Ridwan, dari mana? dari hatimu Neng. Ah, bisa aja orang lagi sedih juga. Lah emang sedih kenapa Neng? Itu Bang Bagus diusir. Lah, kok Tahu bisa nggak? diusir? Tahu ada Bang Bagus kemana gitu Bang Ridwan? Gak lihat. Neng, sekarang gini aja, Neng, gak usah sedih deh. Abang mau hibur Neng nih. Emang diganti obat apaan Bang? Abang punya pantun buat Neng. Pantun apaan? Mau denger dong, Neng? Apa? Nih, Neng, ya dengerin ya. Oke. Ke pasar lama beli sendok, Cakep, pulangnya beli lipstick. cakep. Makin lama Neng Enok makin cantik. Ah, Kalian ngapain berduaan di sini sama si Denok? Dari rumah mau berangkat kerja, malah berduaan. Ini Neng, dengerin dulu abang ngomong nih. Tadi abang mau berangkat kerja, nggak sengaja ngelihat Denok. Terus? Nyender di depan pintu, ngelihat lagi kayak sedih begitu. Makanya abang samperin dulu. Alah, alasan aja. Ya bener Neng, nggak bohong. Alasan. Bener, Teh. Gua mau tanya dah, Denok. Udah, ayo pulang aja. Udah mending pulang lah, pulang lah. Pulang. Kacau udah. Punya tetangga lagi, bukannya bisa diajak curhat, malah bikin masalah aja. Ini Bang Bagusnya kemana lagi ya? Nggak ada yang buat jadi curhatan aye. Nggak ada yang buat naungin. Nya juga udah nggak bisa belain aye, belain babe, babenya egois. Pakai segala lagi dijodoh-jodohin sama Heri Boto. Siapa itu orangnya ya? Halo guys, jumpa lagi dengan gue Boto dan teman-teman channelnya Bang Abdurrahman. Nah, kita hari ini buat film Mantu Bagus part 3. Dan buat kalian jangan lupa ditonton ya dan di subscribe juga di like and share, oke? Nih bakal ada di IG-nya Botong nggak nih? Oke, bakal ada kok dan akan segera tayang kok. Pokoknya jangan lupa ditonton dan di subscribe dan di like. Oke, follow juga ya IG-nya Boto. Oke. Oke.